Martin Manton anali jaji otchuka ku America, anagwira ntchito ndi ma president 4 kuyambira 1916 up to 1939. Mu nthawi imeneyi makoti amachita chinyengo, mwachitsanzo amalimbikitsa child labor, analetsa freedom of speech. 1923 ufulu wa ntchito kwa azimayi unachotsedwa. Kunali Jim Crow, malamulo osala anthu akuda. Martin Manton ngati chief justice ku America anachita dismiss recovery plan ya president Franklin Roosevelt. Patsogolo pake zinadziwika kuti munthu ameneyu anali wakatangali, amagwiza ndi maloya ndi kumandira ndalama mwachinyengo. History imatiuza kuti anadya ndalama za maklayant more than $20 million. Tikunena kuti ku Malawi kuno chimene chativuta kwambiri ndi kusalemekeza ndalama imene munthu alipirira msonkho. Bwana, anthu amene akudandaula msonkho, anthu amene akupanga zichani onse aja salipira msonkho akufuna. Koma akaona kuti msonkho wawo ugwira ntchito yoyenerera amafunitsitsa atalipiranso zambiri chifukwa akuona zimene zikuchitika. Kwa zaka 22 Manton was one of the best judge ku America. Koma zidadziwika kuti amachita katangali, anasanduka prisoner. Kuyambira 2024 Malawi Human Rights Commission ikufufuza majaji akatangali. Ndikunena pano miyezi 13 no result. Bankhani ya mwenye wa banki anachita apilu mamawa, chigamulo chinabwera masana tsiku lomwelo. And someone is telling people majaji alibe chinyengo. Akuluakulu malamulo omwewo anamanga Numa Nchisale lero akugwiritsa ntchito kumasula chimwendo. In addition, maloya ndi majaji amene apangisa kuti chisankho chibwerezedwe 2020 ndi omwewo apangisa kuti mwenye wa banki awine mlandu. Mwachidule amagwirizana zochita before judgment. Mbuyomu mulandu wa chisankho 3 February 2020, mwenye wa banki 3 February 2026. As Malawians, we can just create 3 February corruption day. Chifukwa majaji akafuna kuba akugwiritsa ntchito 3 February. Ku America kunali lawyer Thomas Chabon, samauza milandu, amagwirizana ndi majaji wapasa ndalama. Leronso tili nawo maloya amene akuchita zimenezi. Chifukwa ndizosatheka dziko muno olakwa kukhala DPP zomera ngwira Henry Musa, Tadikira Mutharika, and even Chisale anakhala kulimandi. Wina kangotola pangolini wapamula mlandu akumugamula ku ndende 10 years. Malawi Congress Party inamba mabiliyoni aboma akuti ayi musamange. That is okay. Ndi akubwera ndi chigamulo chopusa boma libereke matrilioni kwacha kwa mwenye wa banki. Tiwauze majaji amene wakunena kuti APM alibe ndalama zoseweretsa. Koma ku Malawi kuno ikafika ndalama ya boma, ndalama ya msonkho, ndalama yochokera kwina, timakagwa nayo dovu kuti tiije mwa ukhuluku. Ndikuganiza ngati kuti tinaina kufika pomayi wopa ndalama ija chifukwa wina wake wazunzikira kukanyamula matumba kuti ndalama imeja ayilipire. Iweyo kuti ungokhala pasi kupanga corruption nzachabe. Ndiye timanena kuti mmene a president anenera pa central government kuti salola corruption, ifenso ku local government silola corruption. Akuluakulu majaji amene wamazolowera 2020 atangotenga boma Chakwera anakwezera salary kunena kuti ayi salary takonjezerani komanso muzilandira US dollars. Panali jaji anagamula kuti Chilima ndi Chakwera apasidwe mabiliyoni, that was almost 7 billion zimene apasidwa Chilima ndi Chakwera. Anapogamula choncho jaji ameneyi anamutumiza ku United Kingdom ngati high commissioner. Zaka 5 za Chakwera, ndalama zogula mafuta, ndalama zogula makhwazi pata, ndalama za toll gate, kumera, kunokuma,
CR20 mabiliyoni ndi matiliyoni zinabedwa. Akhotha anakhala chete. Ndikabwera pano ndikumanya kuti Malawi is a sick nation. It's not a joke. Mundikhululukire kuti zipolopolo za nkhondo imeneyi zakupwetekani pokudikiritsani ma filling station. So Malawi is a sick nation. Majaji amagwizana ndi maloya ndikulandira ndalama kuchokera kwa clients. Akalandira ndalama amagamula kuti ayi achakwera ndi achilima mwapase 7 billion. That is okay. Patsogolo pake akutenga judge amene agamula zimenezi ndikumusankha kukhala high commissioner kumuthokoza. Leronso agwiza ndi mwenyi mlandu wa 2006 agamula kuti mwenyi ameneyu apasidwe matiliyoni kwacha kuchokera ku boma. Cholinga chawo majaji amenewa pali share auza kuti it's fine, akakupasa 7 trillion ife tilengapo 2 trillion alemere ngati momuja anachitira ndi mlandu wa chisankho, chifukwa mlandu wa chisankho majaji amenewa analemera. Now timapempha IPM ndalama zimenezi musalipire. Malawi Congress ikadzawa mboma 40-40 adzalipira okha. Right now tiye timange misewu, tigule mankhwala zipatala, mafuta azipezeka ma filling station, and moreover Amalawi akhala osangalala osati tizimvera majaji kutenga ndalama za misonkho tizipereka kwa mwenye wakuba.